sag bara som har vi blir asan kural locally agus bra på Siompóisiam lán og dem lán agus mal sin ni any more on every it's come the ruddy against the bunch of course Gaeilge the father lán at we locals the dine came goni agus san scale came the cluster goni ach smear in shop any how winner tablolin in show nach wach mir wie hanna agus couldn't fall the special roiv agus vi made this laragon Tá gur canal dos par nor has me gober show le me an chapter the form les mi carte agus vi gober ken stad de Ghaeilge so blin gavi des triche sin sin kommer agus le me in queer reach Skam me no hen well ni be wish door Ghaeilge got fin ko dat ni be geen fragment door mat so beter in sin scale is eskin de Samhain no me droi no the rud be mar show here says caint brand new or kid in the sundry song the saw ring sundry ein tal go raspi professional even the sundry in data but how ring fi kesh na Ghaeilge agus dus a bar just ken stad nor a ruddy le san den or dernach togo terval ni lein ach on the sundry o gavi the shady lein sin mar an éiriise go raibh an méid sin daoine sa boblacht sa pe sé cúnta rá go raibh Ghaeilge acu go raibh siad ábhar a Ghaeilge rá. Tín chuileann inis go cinál ábhéile seo céad a cílín ábhar ní tean saléir. Ach má seo an rud a bhíon smuoide díorhhair, cé bheith duine dhearnas go leabhann siad Ghaeilge go léú. Tíbh mód an córas i dachis, so sin ní méálar just go bhfuil siad ar scoil, mar rá bhfuil chuileann atá ar scoil. Mór an chuile ar scoil bhéidir rá go siad leir Ghaeilge go léúil má bhín Ghaeilge á bhíon sa scoil, a cé bhéad a chub a derm scoil siad leir Ghaeilge tí mód an córas a dachis, agus tá sé go fiúil sé. Ná mar éiceann tú dísli sé ó gábhíle sa héanaíú. Tá sé beganí níos airde ná gábhíle sa sé. Tá níoslú cóbeagas ní dronam sa ghéanann sé níl sin díomhfíocht, ach níl sé fás chuir an gcuisisin. Agus ar bhealach i gan bliana eile an beag sunraí aghaing ón gábhíle sa plédó agus an déanaar a tógu mí Airne agus be sé spéisiúil cé mar a heasans rudí ag buinte sin. So níos tá na sunraí aghaing ó túisceart na hÉairne ó gábhíle sa péhéin, foiil siú iad cúpla mí ó hen. Thar spéisiúil tá na ceistení difriúil luach agus leir me faoi sin ar báil. Tá chuirtear go leor ceistení faoi an cumas leabhar atá daoine bhfuil sin an leabhar scríomh léamh, bhfuil sin an leabhar gan scríomh agus léamh, bhfuil sin an léamh gan sé, bhfuil sin naní a hiiscin gan í naní a leabhar, bhfuil sin naní a leabhar gan í a hiiscin. Ní sam ceapí in sin nach sin rud a rinne mise, bhain me mac céad na daoine bhfuil cumas leabhar a dúirt bhfuil cumas leabhar agus tá méid seo a dúirt. Agus tá méadú ansuntas ar fád, sa dem bliana sin. Tá méadú ó 8,000 go dtí 150,000 tá sé go mágad rá. Chuig a fan géad a bhéadú. Agus ó híomh leabhar gan léamh agus scríomh tá méadú ansuntas ar fád, tá sé 3 óra níos mó. Ná tá rud tá scéal éachan an sin de loch na Ghaeilge sa túisceart. Bhfuil an iiri sin daoine an an Ghaeilge leabhar ach níl siad an aní é léamh ná a scríomh. Agus ar bhealach tá míú an siimplí ar sin, mar níl an córas, níl Ghaeilge ar fáils na scoilení. A céad is táhachtaí. Feictí go gomsa bhfuil sé bhhad níos táhachtaí go mbeadh cumas leabhar daoine ná cumas léamh a scríomh. Ach ag an am céine, ní léon dát faoi, ach tá obair le déanamh leis na méid sin daoine, má tá méid sin daoine sa túisceart in an tanga leabhar, ach níl siad an aní a léamh, níl siad an aní a scríomh, bí cinnte bhfuil éilimh ar cuasaí ón na daoine sin, cé chuí leis an tanga seo, ná rálann siad ar scoil, a léamh dosach agus a scríomh sin. So ceapan go bhfuil gnin sin sin rud éachan go. Ní léon fiú choir síos gom, mar sin an céadú eile a bheith sunraí againn ón túisceart. Go mar raigidí céás na túisceart bhfuil na daoine a dearans go bhfuil an Ghaeilge an príomhtanga. Ná, ríist bhí ceist ar an déanarbh, ceist inar iarúar ghuioine, níorhain se leis an Ghaeilge go sonrach, ach iarúar daoine cén príomhtanga a bhí achob.
agus bhí rá mó míta. Ní is mar a scórtanga an liste, an Polish, an Lithuanish, an Frankish ar nói agus na tanga éagsúla atá gá leir na grúpi éagsúla níos atá ein. Agus bhí an méid sin a dúirt, dúsceap na hÉireann, sé bhíle a dúirt ní an Gaeilge an príomhtanga tá. Mar tá sé sinna suntas a chomá. Agus tá bhfuil an daoine sin Lona. Tá beagnach a le Lona hí mé ferriste, an seo hí na háteach is mó eile, min tá sé nós, tá sé scapí fút an túisceart, just fioch mé amach na háteach is mó in a rud daoine a dúirt go rá an Gaeilge mar príomhtanga. Tá is lacham leis, daoine bhfuil níos mó ólaise chub faoin túisceart, faoin tíreolalas an túisceart, lacham leis gur lár ola atá cairn tóchar. Agus béidir gur sinna fád bhfuil in count sin gohár. Tá is a gom gomíoch scémaní ar bon hartar an nuair agus gur daoine ag obair ar an dála leis an scéma chu an tíine ar nói seo deireadh agus actually chun sé intas ar an bhfuil deireadh có íse lei sin, especially nuair tá sé có garda ón an gháil, agus go leor daoine ó ón an gháil ina gcónaíon deireadh agus ceangail muintere idir muintere gcuire agus muintere ón an gháil. So chun sé cinál intas ar an bhfuil sé sin có íse lei tá. Ach sin iad na figúirí a tháinig amach as an déanharb. So céfé duna bheas ag leir Gaeilge, tá sé mé hééis tríáil figúra choir. Agus seo ní leannach má thóis, ní léon is buile faoi thóran, tá séis cinál, tá tuairteach gom bhfuil sé beganin coméideach leis an iarnitseach. Má lean rudí a roimar atá. Sinna mé daoine bhfuil cumas leir na Gaeilge faoi láthair chum sa túisceart ar an déanharb. Feicte gomsa tá sé ag méadú, agus go bhféadach sé smaoine gur bhéidir sé 4,000 ó 2001 ó 2001 go dtí 2005. Now, ní dólam go méid an méadú céine an, ach abal go méid méadú 3,000 bheadh sé sús go dtí 150. Méadú 25,000. Méadú iartíine, bhfuil cén fáil tú leidú an méadú. Well, tá sais ar a rud a bheachtar is tócha, níl sam cén béir Gaeilge chur tá saturation áirithe bant leis. I mean, sais, na daoine breise a jósta an sin, ní chuí áil ríist an seomar deir, tá sí fáint agat. A fechtú súla mar deir go meach daoine breise gcónaí, ach nach méid an méadú chomh mór. So, is cinál, is fás a bheits an i gcónaí agus feicte gomsa faoi sin, go bhfuil an méid sin daoine. A bheith I dúisceart Airne, a dhéarach go bhfuil cumas leir na Gaeilge chub. Agus is mór an figúir. Mar má héimmuid go dtí na figúirí ón déanharb déanharb sa boblacht. A ríist, 2016, seo an méid daoine a dúirt gur a Gaeilge chub, ach mín tuigim mu diligé seo, mín téir a cuairtú na daoine seo mar a déir má tá tú ggéire go isteach in ifix a staatsservíse agus cuairtú a duine. Cá bhfuil na daoine atá an Gaeilge leir le, níl sin an, leis an iarnitseach, so ní is ábhéile sin leis. So fág sin as an ára. So seo hí na daoine a dúirt go leann siad Gaeilge go léú. Seo hí na daoine a dúirt go leann siad idir Gaeilge go léú nó go seachtainú. Now ceapan bhfuil an figúr sin suntasach. Mar is as tibredáin mise, tá deoch sé síos go clún meile átar bas me, agus seachtainna chaáin. Feach méid déanana go maith, I glún meile, go bhfuil gwin deis Gaeilge leirt, mór sa teachtain. Damar ní cénta ní bhíon seans as Samhain hí san sin, ag measca le Ghaeilge agus cáirt agus mar sin, ní bhíon seans ní dónn go bhíon seans Gaeilge leirt bhfuil le lá. So ach ceapan sé tíb mód de counter Gaeltacht na bhfuil an Gaeilge cinál go nádúra, gur tá sé bhhaid níos fearre, cé bhfuil duine tá an Gaeilge úsáid go seachtainú. So seo an líon daoine faoi láthair. Sin an líon daoine faoi láthair dearn bhfuil siad ag an Gaeilge leirt ar an leib go seachtainú, taobh mód an córas a dachas. Ceapan go dtí fástíocht ar sin. Agus anadis go bhfuil cinál polasathe ga choirí bhain le go dtí fás ar, agus tá rudí áirid a thug an stóchas chun faoi láthair. An trachtas an seomar hampla, agus an brí agus an beocht agus an fuinmh atá measc an drámóg atá an reachtas tugann sé dóchas gom, agus is fás beoge. Ach aber faoi sin 2015, bhí mar a caint ar go mbeadh 100,000 caintóirí léthúla sa Siompóisiam, agus meach an méid sin gúsáid na Gaeilge seachtainú,
So má chuann tú an méid sin leis an méid a bhí agam ó thua, tá muid a caint ar hartar 400,000 duine sa tír ar fad. Agus beidir faoi 2015 go mbeadh an tír aontaithe. Go mbeadh muid ná ará bhfuil 4,000 duine, 400,000 duine atá ag úsáid na Ghaeilge I mán rialta éigeant. Agus ionta rud é sin, má dá bhétaí sin bhaint amach. Agus credum se, agus ceapan gur duine réadúil me, gur sprochan iad son a étaí bhaint amach. An is, cén fáil leis na cúis níos na méid sa bhéadú sin atá le feicáil agan. Mar tá fás na Gaeilge ó thua agus ó dheas. Ceapan se gur sin ceann na rudí is tábhachtaí a hála ó híomh lífach Gaeilge thuairt a gcuoine tí mud an Gaeltacht. An fás atá taigís na Gaeilge. Agus tá tionachar freisin, tá súlagam go méid tionachar le feiscint sna blianta tá le tíoch sa inis díoch mhór atá a dhéana agus stáit ó dheas san leanáltanga san Gaeltacht agus tí mud an Gaeltacht. Bhí ceart go meach. An sin tá má leanan an stáit a rá ag feabhsún service tra Ghaeilge tá ar fáil faoin 8 na Donncha I fagúla an leasú a chuir nacht. Agus má hagan an 8tanga I bhaim agus má chuirtar a bhaim mé ó thua. Beidh guardní sa mó deis, beidh guardní sa mó fostíocht le fáil I dtíine sa stát servís agus sa chóras peibli as Gaeilge bheith chop. Agus beidh níos mó deisní dtíine Gaeilge úsáid leis an stát chóras. So be ceart go gurach se sin leis an méid Gaeilge bheith a úsáid. So tugann se sin dóchas go. Mach tá rionta rudí eile a chuirn speidir lá bhisneach ar is sa rís. Tá bhaid níos mó dtíine ó chuile bblion sin scéalta. When níos lú dtíine ag ran na Gaeilge sa chóras a dachas, agus tá sé chuiristeach ar dilúnú agus mar sin, spéise sin ag fás agus mar sin. Eiste go leor ní chuirn sin nirid díma orm a ní chuirn sin nirid lá bhisneach orm is spéidir go chuirn sé dtíine eile. Mar ná ríide ní an chóras a dachas I dhéanans Gaeilge asad. Ní léondóid fé a cáirín se, go tugann sin tús. Ní hé sin íon an scoil, ní méála gorálan tú Gaeilge ar an monscoil ná ar an manscoil. Ní hé sin an fá go méid tú ag úsáid Gaeilge nó agan tú an scoil. So ní féidirín bheith brathir an chóras a dachas. So ní béis sin ag tarlú. So béid níos lú agus níos lú díine ag déanana Gaeilge sa feithi sé chun a méála go méid de fáil na beúna hé seo. Beidh an rud is mó chun fatiús ar an crematanga tá tarlús na ceantar Gaeltacht, agus ní mar caint ar na ceantar lagam tá sé sunimi. An Gaeilge imi, ní fiú beidh caint ar mar Gaeltacht í héile, ach na ceantar go láidir Gaeltacht, beidh figóí go an sin hespáin sa sin. Agus tá déta chun dígur sin Gaeilge tá an láidir fí láthir sa túisceart, bheith ag lagúidir ar a chéile. Hála sé sin sa stát ó dheas. Bhí an dígur sé lena Gaeilge le ling na cé blianta an stát, ní léon dót fi sin, na scéimení agsúd an na rudí tríáú, na scéimení nua tríáú, a scéimení an úl bhíanach ar fad. A chanig laghvisnach, mar ní raibrí rudí amach chomachas is a bhí bhíon agsú leis. Agus an sin go dépach ar an stát ó thua agus ó dheas. Na rudí seo tá siad I gealún ó hí service chu ar fáil, nach naróclub é sin íon. Tá chuntúir thór go rééis sin a hárós, go méid rachtííocht an, go méid polisa an. A méid an policy sin a chuir bhain. Sin an tíb a start go, agus tá rud eile. A méid loch na Gaeilge géalamh na service. Tá se áráit bheith rá chuir bhí na service ar fáil. Ach tá go leor service ar fáil sa Gaeilge, nach mín loch na Gaeilge a úsáid, fi láthir. Tá go leor an start chóras aber ó dheas. A chuir an service mat ar fáil sa Gaeilge. Agus chun síntas ar na gcónaí, an méid díine ar caintóirí Gaeilge iad, ar dígasóirí Gaeilge, nach man an úsáid as sin. So tá obair le déanamh an sin, dína sppraga le úsáid a bhaint as na service tá, agus na service sin a bhéadí. So bhí mar chaint ar an Gaeilscoileacht, agus ní bhiste breanúir na figúirí tá manas leis an Gaeilscoileacht, agus tá mé tógáil na figúirí seo an leabhar ionach seo tá chur páirí brandan ó lein amach níos túiscin a pobal na bheith gisúda gona bheith breanúir, tá go leor fíoricí an a chumá sin tá chuirsíos an fúrcúise ar cén stadan a bhfuil cuasaí chumá. Agus tá sinna fóm in na figúirí seo, agus tro mar heasan sé, sa blion sa scoil blion 2017 agus dóchar sin an blion dearnach ar a figúirí a fáil go. Sa Gaeltacht tá méid sin sa monscoil ag scoilí atá múna tra Gaeilge, agus sinna méid tá sa meánscoil 3,000. Sa na Gaeilscoilí, sa bheith sé cumta tá méid sin mar eicin sib,
ach ar fad, idir Ghaeilgeachtas, the Gaelscoilní, túisceart Airne, sin méid. Tá méid sin sna bonscoilní, tá méid sin sna meánscoilní. Is cinnte go bhéadh fás tíocht sin. Ní is am stoch go bhfuil guard the saturation point ó híh sin go, ní is agam, beidir nach bhfuil, tá sam go bhfuil pobl fósaigh éileh bonscoilíocht tre Gaeilge, agus go bhíon go leor deachirtíoch ach cinnte níl saturation point Christian sin, go féidir méadú choir sin. Agus ní réon dótharmsach, duine bheith heag go chríd an chóras sin, dá méid is tíocht amach as a chóras sin, go caintóirí léfa bheith nó go fan géadach go réach, agus bhfuil seans má go bhéit iad sonna chuineáil I gúsáid na Gaeilge, mar hangin na síl. So, rud atá tarlú, rud atá tugaí fi dearang, agus gan sibh hacht ar fad le figúrí, thug mé an trí ísgrúpa seo, an trí cóthart seo, céad a Harlín scóbar, tá figúrí ag an gábhíle sa héin, baniste seo leis an fé sé cúnta bháin. Ní arnamen seo le haon túiscar seans má go bhéting I dhéanamh ní a deise gom leis níorn seo brenn na ísgrúpa ní agsúla. A chabar gábhíle sa héíoch, níosgrúpa seo méid a bhí a gúsáid le Gaeilge go léthú tíb mud an chóras a dafis. Bhí hart ar lethach op san Ghaeltacht, lethach op tíb mud an Ghaeltacht. Aber nuair a bhí na daine sin cúig bliain ní sinne, bhí tit mór an, hart ar cúig bliain níos lú, ag túris gún isis go bhfuil si bhí gúsáid na Gaeilge. Agus fiúháin an drama bhí idir fethe agus fethe cethir I gábhíle sa héiniam, fechar an titim síos go sin, nuair a bhí ar cúig bliain sin a ríist. So says tá attrition I tarlú ó cóhart nuair tá na cóhart a fáil ní sinne. Céim fá sin. Ceapan go méid attrition áir dá. A céim fá go bhfuil se có láidir sin, mar tá sé láidir. Tá heachtar tá méid goil síos go dtí seach ó sin go dtí sin leidú síos go dtí seach go cúig fan géad an méid a bhíon seo. Agus tá an hartar leidú a ríist ó sin go dtí sin, tá tú caintar hartar an rud chéanam mar deire. So níl na figúrí agam nuair ní ranimar na figúrí le haíoch ní léimá bhfuil isteach an numacha figúrí ach is léir go deistíon rud éichan dhéanamh ón óra ágans daine an meán scoilíocht agus iad rá ag go buinte sin go bhfuil si Gaeilgeoireacht nó gur daine iad a úsáideann san Gaeilge go léithúil agus an sin nuair a hen siad a ráig agus cá déan siad 8 fan géad duna daine atá ag go amachchas na Gaelscoilní tá 8 fan géad beganí níos móna 8 fan géad ag go isteach na choláistí tiú leve. So sin an áit ar bhéidir gréimeáil orb. Agus feictear gomsa go sin an áit ar a bhiú go mór bheith catha airgid le daine osúistis na Hallscoilní. Le bheith na daine seo a agrú, a haint le chéile, rudí agrú, ní bheith caint faoin Gaeilge. Rud dearnacha heastíonn so ná bheith caint faoin Gaeilge. Ach bheith déanamh troí trí Gaeilge. Siamsaíocht tre Gaeilge, ochchaidí sóisialta tre Gaeilge, cuairtaní tar leir, cuairtaní Ghaelta, cuairtaní go dtí choláiste eile, rudí mar sin. An rud dearnacha heastíonn so ná bheith caint faoin Gaeilge ach go mbeadh na ochchaidí na cóhéach scot ar fáil go. Now hosaí nuair a hosaí sé ag múna istis san RTC mar a bhí ar ag an am, istis choláiste in Gaeilge an tá sé léach an ATU inis ar an Atlantic Technical University ar. Ach nuair hosa mé gobar an, bhí hosa mé cléile agrú cuasaí amáíochta an mé ála ní heagar an iiri sin sciil go an amáíocht, ach mé ála mas tibredár an tú an drap sin go. Bhí ní smó cháil ar tibredár nuair sin fí ach rud a thug mé fí deara, nach rá mór an agur cortha ar cuasaí cumanú le scoil na choláiste, níos na choláiste dhéanga ach na Hallscoilní generál. Agus an sin híos a Portlairge, san RTC bhí Portlairge, an WIT ní hé sin, dosta siad duine, lá aimstruach, na gola agus na clifí Gaeilge a Corcan King. Agus tíbhí a chupla bliain, bhí an WIT ag gróchtál an Sigerson agus an Fitzgibbon. Sin cmórtais nach míoch choláistí cosúla an WIT an choristeach ar riidir sin, mé ála gur na Hallscoil ní bháin. Agus hé choláistí eile, má tá muid an bresós ar siúd I WIT, cá muid a dtíine osú freisin. Agus bhí an cuman luúd leis Gaeil ag íoch chuid an túrstad a bhí gá íoch leis na daine seo a bhí fostí le tíochtasteach. Agus anis tá go leor choláistí déanam na chéine, tá si ag fostú
Dína in éon leis cuman luair clascuil leis na clifí gcuilach a chutain cín. Agus sí na clifí gcuilach an na clifí is mó im rítarnis ag an tríú levé. Ní ra sé mar sin. Bhí an rugby bhád níos láidre, bhí soccer sa glas an roimise, bhí soccer bhád níos láidre na clifí cuman luair clascuil. Ach anis, san ánáil sin, déit an rud chéine an bhíad na Ghaeilge. Déit ach dína cumasacha, tá maithí gaigrú, tá a bheith in an goisteach na choláistí, na déine seo tá tíocht amachchas na Gaelscoilní, iad aimsú i dosach bairde, aibrú lob, aibrú leis na cuman atá an hena, iad sonna ausú, a dhéanú níos éfachtaí, rudí aigrú idir choláistí agus mar sin. Ceanna rudí atá ar buna gom fi láthir bí me scríomh altscoil a bhíle haid cóir ag brenn siar na sean irisí na sean agrán, agus ceanna rudí a thugam tugan fi deara ná an méid aibre a rinne có cadr an agriocht bhí idir olscoilní siarsna 50, 60, na 70. Agus tá mé cinnte bhfuil go leor tailí gcuilecha an méálar an có cadr, méálar go méid na hit irid agriocht an irid sin de síl sóisialte gá crothú a chub ó chaidíocht mar sin de fir agus marrá, Gaeilge ag castal I chéile agus I tiite man marrá agus is chéile Arlíonn níos. So táid bheith gobar ar an ghuiise. Agus mar a dúirt me, nó dearnach a heisníons tá bert do ma sláán an is duine chopa be sí dams ar ball, so be go mé gorm sa imachta is ar mé cruú seo críochní a chréchuí. Tá bert sa chob agus tá sé díorchas críocha le choláiste agus mar sin de ro dearnach a heisníons ó bsú na éon ré ag sean mór có fin Ghaeilge na éon mar sin. Ach leann si Ghaeilge le chéile. Agus leann si Ghaeilge le chuidhád an na cháirte táchop. Agus leann si Ghaeilge nuair tá cóhéic ann, cóhéic sábháilte, cóhéic cíalmhar, cóhéic san bhfuil sé inflachaí Ghaeilge leabhart. Leann si Ghaeilge, sin an ráhatanga bheachachop. A níl si chu mór an brúchar pein. Ach, má thugtar an cóhéic scóp. So can we could want an cóhéic sa crothúil in na daine seo atá ag fágáil na scoilní agus Ghaeilge wathachop ó na Gaelscoilní agus mar sin de tíocht an na Ghaeilge agus mar sin de goisteach choláistí chaimiid rud éach níana bhí sin. Ceapan gur príocht a bheith an sin gumsa dá mé geanas ar cuasaí. Is just ar nói cás na Ghaeilge chuann se leagbhís nach orm samtaí. Ach ní féidir é díscríomh omláin agus ná tada mar é. Ach cínte gur é an rud atá le sonrú atá le tuairfií deara ón na sonrathe a tháinig amach ón dá déanamh is dearnaí ná an laidú atá tíocht na ceantracha Gaeilge is láidre. Seo an cearan rua, seo Cossearige, Huidó, Clochaníla, Círi hir, nó Camerá Círi hir, seo na LPTs, Círi hir tá dain agus aber counter Lisbol agus mar sin de san áard. A chum mar a lár sin é Kilcíar an Carn an counter sin ilú. Cuid an laidú sa líon hára se bhí an laidú déanra. A fér tá an tábhad bhaine sa sin ná na pointí laidú den point den scír as mén le, nó an céad godáin, den phobal a bhí ará go leann si Ghaeilge go léir. Ná iad a chamuid tuairt faoi sin. Can we díú ar na ceantar sin, má cháilte na ceantar sin sa tríocha bblion seo tá mé cainteart. Má imíonn an Ghaeilge mar gná hanga láire sa na ceantar sin, sa gcuas nach méigáin nach teanga mionlaigh, tá Ghaeltacht mar a higgins mu Ghaeltacht tá síimi. Ceantar na leán bhí treisiú, chuna hí? Ní higgin, leis níor ní teacht, agus is brá rud é, go raibh sé sin ag treisiú. An in cuide go le ahrú déanra, bhí an déanra hééis titim an mhór ó 2006 í 2001. Agus dáiríonn tá mé sé ceappa bhfuil baintéach na gimachta leis scéal. Déine tíocht agus I gimacht. Tá túram agam ach níl mé cínte. Cínte is outlier é sin agus sé difriú an chudel. Is ceantar an láir do Ghaeltacht é I le dul faoi sin. No, just rather than hagla will make happy, will make díscríomh omláin I dhéanamh ar Ghaeltacht díal níl. Just thug mé amach chuid Ghaeltacht díal sa LPTs eile nó bhfuil méid suntas a Ghaeilge ionta. Now tá rud spéisiúil I tarlús na déise, agus tá sam bhfuil nóil gur as na déise go agus spéidir agus sorcha go dtíh.
Current shot dochas come. My other is well that I'm yoga. Need more on her meal dinner in a gonion. Ta fiaus an woord tagi, does a barlina vino sans glehu. The special made pasti. Ta in an rag will Gaeilge a couple of school she goose at Gaeilge team modern course at that. So ta rodechni tarlos a desha, view branware, as follow ma ken fog will rodechni eyebrow and chin. I was a veti and what can yen. Now Nemo Rag of Gaeilge Clyde Recusula Conamara, a his Gaeilge day in the will size canal will tear near on, will fast build tear down. I was can't follow ma ken fall. I was near Harla Shahariha, Tashi Tarlo le Demlianos. I mean, Ma who may have sheer goody, Gaeilge a shea, taking fast and shin, or shingri, or Gaeilge a hen fresh. I expect to Codella than the Gaeilge Tibioga. I'm reached tan idu shin Tarlo, I was Hamid Shassa Nation. Anyway, Rudder is country, my time go right while the one get good or not. Anyways, can't know me sure figure is Captain or few has spawned figure honey or the garden. Nietzsche fight she falls Captain Sasulum the fight show for you. Agus beide geléirsche Tarlo. Now, the figure is in Reno and Gaeilge that there are three groups. Group A, Group Hen, the group the counter hÉallaithe, counter category A, counter kind of Gaeilge, maar there are Cicades laid on, Deshkurt Conmara, Corcaguina, Guidor, and counter Fishin. Group D, counter kind of the Deshkurt, Rakarn, and Mooskri, Agus Marshinda. Agus Group 3 in Irish, counter a few tractor of my own needing like a fantor, which near nature Ghaeilge, Agus Airne, Agus Marshinda, Agus Irhúsgart going all. Oireachtas, Sean wrote the Tascan through. But hoping to a made Dean or Caintory Dochish, Tishmahori or Caintory Dochish, Agus Tishmahori will Gaeilge leaf, and he Caintory Dochish that Gaeilge leaf. Current parish in the Céile. Sna hátach hÉallaithe tá 83 chef an géad in the Tishmahori will Gaeilge or Rochas no Gaeilge lefacho. Ach, sin made pasti rang sé a dúr go Gaeilge Samhna ausa. Na riad. Ma tam we get a wake up call so hey. Agus it's the counter nis ligge tá an scale soch donna freshen. Aber die current will die go schon the Céile. Tá Craig Catter fan géad, den na Tishmahori le Gaeilge lefa, Gaeilge Rochas, ach ní cuideach fan géad in a páistí ar hanga sé. A ken réite for seo. Well no, get a harla gábhíl sa héniu, cur deir le scéim leir na Gaeilge. Yo cur éon rud eile náid. Yo cur éon rud fiúntach eile náid. Ceapan sé, no, díochtín ó an ceap meach díochtín as Gaeilge leotas, níor ceap. Agus tá the counter hÉallaithe tá lead den na tailí I gúsáid. Tá lead den na tailí I Lord Gaeilge. Ní mé ála go léon airgil le fáras. Ach leis an íorn inseacht, agus tá mé caint ó a haí héan mar Tishmahor. Ní léon bháil bit bheith ar an móthín I Lord Gaeilge de chud gasúir, má tá chuile Tishmahor eile I Lord Béirlinn chud gasúir. Tá chun an chailús. Chaile tún chasin de chud gasúir. Ach má tá Gohan Tishmahori an mórin céan I Lord Gaeilge le chéile. Tá sé dé taú le chéile. So ní leor an cara go séfa an géad na counterchas láidre. Cámuid tá critical message testá. Cé chuid leis an critical message in á. Feicta gom sa go testí an scéim nua le daoine atá beidir patúir faoin Gaeilge nach bhfuil intin tínta déanta sósgop. A hit is a stach canal through default, I bheith béarlóir leis na gasú, mai ála nach bhfuil éon cinenne conscious a déanta faoi, caithfar na daoine sin na habit, stach, agus caithfar an íocht dhéanamh iad a bheala. Agus bin an rud éach scéim nua leat na Gaeilge dhéanamh. Ná bhí an sean scéim, ní mé ggéir sin a chorbe. Or an sean scéim bhí siad bunaí ar céad a bhí tarlús na scolanní leis an íorin inseach, níor thosa sé go dtí páis gur a páiste 7,000 díis. Rud a heastóp, rud a bháil na sanolaithe nuair a chuirsiad an staidir cuimsí ar tangolíocht le chéile, go mbeadh scéim nua ag tosnú ón óra hagans páiste ar an síl. Agus sin a heastíons, nuair a hagans páiste ar an síl, go mbeadh rá é daoine.
agus go meach scéim an, le go meach siad go leabhar filo, agus go meach siad na an cinenne, ní mar a blúchar, ach tá míad na cinenne thógáil, cinenne conscious go thógáil. Agus go meach antas tucií den cinenne sin. Mátá siad le rá dhéanamh, Gaeilge leabhar le, gasúir go meach antas tucií. Cé an buntáiste bheith sin. Bhéadóch sé an méid seo tuismóthirí cinnte. Bríonn scéimní mar sin, tan córas talmhaíochta ile bunathe ar scéimní mar sin, felaméirí a bhealach le rudí dhéanamh, ní méálar gur méálar gaiintúid a bhealach, ach má bhealann tú i déine níos mócha be, gur déine siad níos fearre. A chumáile sin tugann sé sonraí goit. Be is go cáhainn mé go gáil, agus tugann méid mátá is a bhain, mátá muid inán a heaspáint, go bhfuil níos mó agus níos mó tuismóthirí óga ag ceannach isteach sin. Tá sean éireachta. Ná teiste go mar dúirt me tá páistí amsa nó bhí páistí hiile ach tá siad sna féin. Agus tá deirte coppa na leis na dtíine agus tá súlán óméachant, tá súlán nach go sé suga heite. A chréachant tá súlán láiachant, bósa siad mé gasúla go. Ach leis an íar nimseach, faoi láthir ní bhain sé cínte gur fé Gaeilge thug fin gasúir sin. So bháin go méid scéim le héad scéim an. Le go méid gaithí smaoine bhí dhéanamh faoi. Le go méid gaithí ráí dhéanamh faoi. Le go gaithí smaoine bhar céad na constaí. Agus go méid cúna agus fóra ar fáilgó faoi na constaí sin a háir. Agus tá constaí an. Fiúhain san bhfuil is láid tá constaí an. Ach tá go leor agus ag sorthaí caintear seo, tuismóthirí na Gaeilge tá anobair ar bonachol, tá anobair ag drámní cosúil le ceoltóirí óga Gaeilge, tá drám húsan ó thua an crán óg, agus an beanach bhúil slí nasca an tanga agus ceol le chéile. Tá sé ionta goú. Tá tugann sé dóchas go. An beanach bhfuil nasca ga dhéanamh idir tanga agus ceol agus tá sé sin le feiceáilinn seo ag an Oireachtas. Agus tá sé sin Okay. Great moment. Now, okay, tá mé ceappa go sin le ráite agus